pardon. Pardon. Excusez-moi, ne vous inquiétez pas, je ne vais pas être lent, je vais juste un petit peu nettoyer. Bonjour. Vous me reconnaissez? Oh non, c'est le pompier puant, il est de retour. Vite, il faut appeler la police. Vite, au secours. Vous aussi vous jouez de la musique. Ah, regardez, moi j'ai une flûte aussi. Au secours. J'arrive. Au nom de la loi, vous êtes en état d'arrestation. Lâchez tout de suite ce chariot. Et sortez de là. Il ne vous sera fait aucun mal. Vous ne mourrez jamais. Ah ah! Vous êtes pris au piège! Non. Vous ne mourrez jamais. Oh non, il s'est échappé!